Cześć! Witam w kolejnym odcinku z serii Zakopane Test. Lider, pośrednictwo ubezpieczeniowe, najlepsza ochrona od Beniamina. Polecam. Elektromobilność wspiera F-Stone, najlepsze urządzenia do ładowania. Kod rabatowy znajdziesz w opisie. Elektromobilność wspiera Greenway. Zapraszam na odcinek. Jeden samochód to będzie Ariya, a drugi samochód to będzie Tesla S z przebiegiem ponad 400 000 kilometrów. Jeśli posiadasz samochód elektryczny i miałbyś ochotę wykonać taki test Kraków-Zakopane, zapraszam do kontaktu. Mail zawsze znajdziesz w opisie. No i jedzie. Jedzie i Daniel. Zaraz go tu przyłapiemy. Tu jest proszę miejsce dla Ciebie. Dzień dobry. To wiesz gdzie przyjechać, patrz co tu stoi. Power Dots. Od kilku dni. To jest właśnie ta najsławniejsza Tesla S w Polsce. Jeśli ktoś ma Teslę z większym przebiegiem niż Daniel, to niech da znać w komentarzach. Ja tu szybciutkie zrobię 360 i zaraz się przywitamy z Damaris. Cześć Damaris, miło Cię znowu widzieć. Ładna ta Wasza Tesla. Jak no najpiękniejsza. No a ja. Co, ustawiliśmy Centrum Edukacji Przyrodniczej Tytusa Chałomińskiego. Danielu, ile masz procent? Nie widać, pokasuj któreś tu. Prosto z Krakowa, z Superchargera wyjechaliśmy. Tyle kosztowało. Podróże. Podróże, coś tu skasujmy. Szwajcarię. Szwajcaria 22,5 kWh. Tak, a Nordcap to zrobiliśmy przez ostatnie... Tak mniej więcej tym samochodem w zeszłym roku zrobiłem rekord. Pokonałem nim około 120 000 kilometrów, jeden rok. I to jest właśnie dystans od naszej podróży na Nordcap, która była chyba w lutym 2022. I od tego momentu nie resetowałem tego dystansu. No to nieźle. To naprawdę sporo jeździsz. Mi się też zdarzało kiedyś jeździć prawie po 100 000 rocznie i to... No trzeba troszkę się najeździć. I ładny opis. Tak. No jesteśmy już na ulicy Radziszowskiej. Za nami Ariya, a ja już tutaj z Danielem eseczką podróżuję. Jak ja te eseczki lubię. Nie wiem, Y poczciwa. fajny, trójka fajna, a eseczka jest poczciwa, tak? Właśnie jak to powiedziałeś. Kurczę. Ja mam tak samo, mam ten sentyment. Na co dzień no jeżdżę wszystkimi Teslami, wieloma elektrykami, ale jednak zawsze jak tutaj wsiadam, to tu jest ta magia. Jednak nie wiem, czy to ma wpływ na to, że mam tu darmowe ładowanie, czy to, że tym samochodem jeżdżę już prawie 7 lat i przejechałem nim już ponad 400 000 kilometrów, ale jakaś magia w tym jest. Tak samo jak jedziemy w jakąś podróż, mamy materac dedykowany, zawsze z uśmiechem na twarzy, nawet jak się przysiadam z Eski Plec do Eski tej starej mojej poczciwej, to mam taki uśmiech na twarzy i naprawdę to jest niesamowity samochód. Ja nie wiem, czy to nie jest trochę jak z pierwszą miłością. Moją Chyba pierwszą tak. miłością był Nissan Leaf i jak teraz mam jechać do Krakowa, stoi Niro. Teraz mam jeszcze Ariyę na tym, jadę Leafem. No tak. To jest coś takiego, co się po prostu nie zapomina. Jak to się fajnie na tym prądzie zaczęło jeździć i już tak nam zostało. No i też jest taki dreszczyk adrenaliny, nie? Że nie masz Arię czy tam Eniro, które ma duże baterie, duży zasięg, tylko gdzieś tam jednak, wiesz... Trzeba patrzeć, czy się na tak. tym Shademo jeszcze, gdzie Greenway powoli usuwa złącze Shademo, jest taka nutka adrenaliny, to może to jest przyczyna. Nie wiem o co chodzi, ale no te pierwsze elektryki jakiś sentyment w nas na pewno budzą. Tak. I taki szybki rzut oka na Teslę z 2016 roku. Jak to wygląda? Tutaj mamy takie drewienko, chyba plastikowe. Jeszcze dodam tylko na początek, właśnie w odniesieniu do tego przebiegu, pokażę też jeszcze raz, żeby nie było. 426 000 w tym momencie mamy. Wszystko, co teraz tutaj widzicie we wnętrzu samochodu jest oryginalne. Tutaj nie było nic zmieniane. Jedyne co, to kierownica była wymieniana rok temu, jak po prostu jechaliśmy na Nordcap, dostałem od znajomego, który sprzedaje części do elektryków, bo po prostu się świeciła. I kierownica była tylko wymieniana, poza tym jakby te wszystkie elementy, tutaj podłokietniki, fotele, wszystko jest od nowości. Chociaż fotel był wymieniany na gwarancję, ale jakby nigdy nic tutaj na siłę sam nie wymieniałem. Czarna podsufitka, skórzane fotele. No generalnie fajnie spasowane wnętrze. Tu jedziemy taką dziurawą drogą. Jakoś nie hałasuje. No wygląda... Znaczy tak, powiem tak. Jakby to klasycznie u nas stało w komisie, to by miało 100 000 i nikt by się nie zorientował, że ma 400. Tak, ja to słyszę codziennie, bo bardzo dużo robię jazd testowych i to są setki realizacji każdego roku i rzadko kiedy klienci mi wierzą, że to auto ma tyle przebiegu i z zewnątrz, i wewnątrz. Zawsze muszę pokazywać właśnie przebieg dla potwierdzenia. Teraz wystawialiśmy się na Motor Show i ten samochód stał przez 4 dni na środku pawilonu i po prostu wszyscy się dziwili, że ten samochód ma tyle przebiegu, więc ja następnym razem, jak gdzieś będę go wystawiał, to po prostu napiszę
ten samochód ma ponad 400 000 przebiegu, bo po prostu ludzie nie wierzą, nie? No tak, no. To samo piszą mi, co i tobie w komentarzach, że tam 2 lata bateria do wymiany i w ogóle to już do niczego No się tak. nie nadaje, 100 000 i do śmieci, nie? No właśnie, jak jesteśmy przy baterii, to pewnie chciałbyś wiedzieć, jaka jest degradacja. Dobrze, to zaraz ci zadam to pytanie, tylko sobie kamerę umocuję. Dobra, tak jedziemy z grubej rury. Próbujemy autopilota, zobaczymy co się stanie. W którym momencie się zawsze auta poddają? W różnych momentach, bo w różnych momentach testujemy, ale summa summarum w którymś momencie próbują ustawić auto na środku tej drogi, bo myślą, że to jest taki szeroki amerykański pas. Okej. A na razie jestem ciekaw. trzyma się Mamy prawej zwężenie strony. i auto z naprzeciwka jedzie. Mamy pierwszeństwo. Bądźmy twardzi. Będzie się pchał czy nie? Nie. Tamten zwolnił. No, tam, o, tak Ło. powiem ci, że na Zastresowałeś. żyletki. Tak, Zwłaszcza jak się siedzi po stronie pasażera. Nie no, ale teoretycznie by przejechał. tak, no nie zahaczyłby raczej. Powiem szczerze, że dość długo jedzie. Dobra, mamy Przy prawej zakręt. krawędzi. Trochę zwolnię do 40. Zobaczymy co zrobi na zakręcie. Przejechał zakręt. Wszystkie systemy chcą tu na środku ustawiać widzisz, auto. Tesla zobacz nawet tutaj, co pokazuje na radarze. Mhm. Widzisz, pokazuje jakby, wiesz, taki wąski pas, więc jakby Tak, on nie- nie sczytuje tego jako jedną drogę. Czyżby stary autopilot lepiej działał niż nowy? No, Może tak być. no chyba daje radę, nie? No na razie daje radę, to jestem w szoku. Dość długo. Za tym zakrętem chyba się wysypie, ale trzymam kciuki, żeby się nie wysypał. Będzie to pierwsze auto, które się nie wysypało w tym miejscu. No, próbuję już nas na środku ustawić. No już jedziemy środkiem drogi. Czekaj, jeszcze tak się waha. Jeszcze się waha? Nie jedzie nic. Nic nie jedzie. Dobra, No coś i- jedzie. Dobra, masz rację, no. Faktycznie złapał środek. Ale jak włączę, to znowu jest, nie? I po prostu po chwili gdzieś tam przy którymś zakręcie się znowu myli. Ale to jest taka droga, na której jeszcze żadne auto się Okej. żadnemu Kurczę, samochodowi się nie Nie udało. będę pierwszy. Fajne systemy, ale na takie normalne drogi. Nie, no ja zawsze powtarzam, że to jest system, który ma wspomagać, nie zastępować i wspomagać przede wszystkim na autostradzie, na ekspresówce, a nie w takich warunkach, bo nie dość, że stwarzamy ryzyko dla siebie, to dla innych i to zdecydowanie nie zalecam używania takich systemów na takich drogach. My tu robimy to dzisiaj dla zabawy i sprawdzenia, z ciekawości, czy jakieś auto przejedzie ten odcinek. Może kiedyś dożyję Spróbuj Mercedesa. takich czasów. Z poziomem autonomiczności numer 3. Będę testował, może jak się kiedyś uda. Przetestujemy. To pytanie pierwsze, jakie oczywiście mi się jawi. 400 ponad tysięcy i to jest pierwsza bateria, czy miałeś jakieś tu... Pierwsza. Pierwsza bateria? Pierwsza. To jaka degradacja? Paczuszki tu macie? No, różne atrakcje po drodze tak. dzisiaj będą. Degradacja. Znaczy tak, bateria nigdy nie była wymieniana, nigdy się z nią nic nie stało. Oczywiście na moim kanale można było widzieć różne awarie, ale awaria największa jaka tutaj była, to była awaria tylnego silnika, który został przez Teslę wymieniony na gwarancji za darmo. I auto po prostu się uziemiło na jednej z ładowarek Greenwaya i to była zabawna sytuacja, bo wtedy robiłem szkolenie dla pracowników Greenwaya na infolinie. Było tak, że było tam kilka czy kilkanaście osób, no i tak pokazywałem jak się ładuje i tutaj dałem adapter Shademo jeszcze wtedy jednemu pracownikowi, no i podłączył i coś tak pstryknęło i auto całkowicie zgasło. Już nawet wyświetlacze, wszystko, nic kompletnie nie działało. No i musiałem auto wtedy zawieźć na lawecie do Berlina. Zapłaciłem za lawetę 800 zł, to był cały mój koszt tej naprawy. A później przez 20 parę dni Tesla naprawiała auto i wymienili silnik na nowy. To była największa awaria właśnie, ale silnika. Więc z baterią nigdy nic nie było robione. Bateria ma w tym momencie około 18% degradacji. Sprawdzałem to jakieś 3 miesiące temu. To jest bardzo mała. Czyli mała znikomą. degradacja, Jak na znikomą. taki przebieg to żadna degradacja. Tak, i uważam, że tutaj w tym moim przypadku nie tyle przebieg jest ważny, co sposób użytkowania. Bo jak ja zaczynałem jeździć tą Teslą, to nie wiedziałem kompletnie nic. Nie wiedziałem, że nie wolno ładować do 100%, nie wiedziałem, że nie powinno się dojeżdżać na jednym, czy nawet na zerze, na 1% czy na zerze do ładowarki. Nie wiedziałem po prostu, jak o nią dbać i w jakim optymalnym zakresie ją użytkować, więc wiesz, ja bardzo często przez pierwszy rok, 2 używałem tego samochodu i tej baterii tak, że wiesz, od 0 do 100, od 0 do 100. Zresztą pamiętam taki filmik sprzed lat, kiedy chyba ci zabrakło kilkuset metrów. Tak, no 3 razy mi się ten samochód rozładował, Aha. co też jest szkodliwe w jakiś sposób dla baterii. Tu w lewo jedziemy, tak? W lewo, tak.
Z takich sytuacji ekstremalnych, no to byłem za kołem podbiegunowym. Wielokrotnie tam temperatury prawie minus 40 ten samochód zniósł. Temperatury ponad 40 stopni również, bo my z żoną Damaris bardzo często jeździmy do Włoch, bo kochamy Włochy, a Włochy latem, no to tam 30-40 stopni to jest naturalne i my tą Teslą czasami 2-3 razy w roku jeździmy właśnie na takie eskapady po Włoszech, no i Chorwacja, więc jakby ten zakres temperatur też jest dosyć duży. Auto nie jest używane tylko na miejscu, ale tak naprawdę po całej Europie. No i dodatkowo ładowane jest głównie prądem stałym, czyli to, co teoretycznie też jest bardziej szkodliwe i to, czego ludzie się często boją, ale bardzo często ładuje, nawet jak sprawdzałem jakiś czas temu, gdzieś mam zdjęcia, ale około chyba 70-80% sesji ładowania to było ładowanie prądem stałym. Więc zdecydowanie tak, tam kilkadziesiąt tysięcy kilowatogodzin samochód przyjął na ładowarkach szybkich. No bo tak też przez pierwsze kilka lat używałem samochodu, czyli ładowałem go na Superchargerze w Poznaniu, bo tam w okolicy mieszkałem, więc tak naprawdę codziennie było ładowanie do pełna albo czasami nawet 2 ładowania i pomimo tego ekstremalnego użytkowania, pomimo ładowania bardzo częstego prądem stałym, to uważam, że ta degradacja jest naprawdę bardzo niska i co najważniejsze, że nigdy żadna awaria mnie nie spotkała baterii, taka awaria, która by całkowicie unieruchomiła samochód. Mamy najtrudniejszy etap zakopane testu, czyli wyjechać. Czy Wam włączyć autopilota? Nie, trzeba jakoś wyjechać. Ale pani uprzejma tu z Seicento nas wypuściła. Dziewczyny też. Jedziemy dalej. No to się udało. Więc podsumowując temat baterii, ja jestem w 100% zadowolony i zawsze obalam te wszystkie mity. Oczywiście są jednostkowe sytuacje, kiedy komuś coś z baterią się stało i nawet znamy takie przypadki z Polski, ale ja uważam, że tutaj nie ma się ale czego to bawić. wyjątek potwierdza regułę. Reguła jest taka, że z tymi bateriami się nic nie dzieje. Oczywiście, że są jakieś Nissany Leafy, szczególnie przedliftowe, albo tak jak mój 30 kWh, które bardzo się lubią degradować, ale pomimo tego auto ma 6 lat, jeździ, mamy 2 razy tyle zasięgu, co potrzebujemy, do tego, do czego go używamy, więc trzeba wiedzieć co, do czego, dla kogo, nie? Dokładnie. Dla mnie też najważniejsze jest to, że to auto jest cały czas w pełni użytkowe. No ja dzisiaj przyjechałem z Warszawy, jadę do Zakopanego, później wracam do Krakowa, jadę do Poznania, potem do Warszawy. Jakby ja codziennie robię dużo kilometrów i dla mnie najważniejsze jest to, że ten samochód cały czas robi minimum 300 km realnie. Czyli na przykład jak chcę jechać z Warszawy do Poznania, czy z Warszawy do Krakowa, to te 300-350 km jak się postaram, jestem w stanie zrobić, a 300 km to tak naprawdę na luzie. I wjeżdżamy na 7. To już zdecydowanie będzie dało się jechać na autopilocie. Na tego typu drogach to są świetne systemy. Tutaj z kierownika robimy się obserwatorem, ale bacznym obserwatorem. To musimy z Danielem obydwoje głośno powiedzieć. Tak. Gdzie na dzień dzisiejszy to ładujesz? Jak korzystasz? No wiem, że większość na DC, ale jak nie na DC, to ładujesz to gdzieś, nie wiem, w domu, czy jak masz? Nie, właśnie tutaj Czyli zaskoczę kolejny raz widzów, tak? Zaskoczenie. Tak, nigdy w historii posiadania elektryka, od kiedy ja posiadam, czyli już prawie 7 lat, nie miałem możliwości ładowania samochodu w domu. Nigdy. Do dzisiaj nie mam. Czyli mieszkam w bloku, mam garaż podziemny, administracja absolutnie nie zgadza się na instalowanie ładowarki. Ja jakoś nigdy nie miałem czasu ani chęci, żeby z nimi walczyć o to, żeby to zrobić, bo myślę, że bym to przeszedł. Bo też tego nie potrzebuję. Mam wokół domu gdzieś tam w granicach do 5 km jakieś tam 2, 3, 4 stacje ładowania szybkie i sobie radzę z tym. Jadę do centrum handlowego, tam popracuję, coś zjem i sobie z tym radzę. I tak zawsze było. No i popatrzcie, można nie mieć domu, jak to piszą w komentarzach, że to trzeba mieć dom za 1 000 000, żeby kupić elektryka. Nie trzeba. Nie trzeba. Oczywiście według statystyk zdecydowana większość Polaków i w ogóle użytkowników samochodów elektrycznych ładuje samochody w domu, ale jednak jak ktoś nie ma, to też nie ma czego się obawiać. Oczywiście są takie sytuacje, ja też zawsze staram się być szczery i jak komuś polecam, to staram się mówić, jakby tak zbadać, czy naprawdę ten samochód mu się sprawdzi i nie za wszelką cenę mówić kup elektryka, bo to jest najlepsze rozwiązanie, ale są takie sytuacje, nie oszukujmy się, to trzeba wprost powiedzieć, że... Też mi się zdarza komuś odradzać. Tak, więc... że w jakiejś mniejszej miejscowości nie ma szybkiej stacji ładowania, albo jest szybka stacja ładowania, ale droga i to się nie będzie kalkulowało, więc nie oszukujmy się, w dużych miastach jak najbardziej jest to do zrobienia. W Warszawie mam tyle stacji ładowania, że mogę sobie wybierać, gdzie pojadę. Ale jakbym mieszkał na przykład tutaj i bym nie miał szybkiej stacji ładowania, no to może bym już trochę denerwował, jakbym musiał jeździć na przykład do Skawiny, do Ciebie. No, zdecydowanie. A powiedz mi, liczyłeś może
ile by Cię kosztowało jeżdżenie porównywalnym samochodem spalinowym przez te lata, ile kosztowało Cię Teslą? Tak, około 300 000 złotych, no w zależności od stawki, bo te stawki przez te kilka lat naprawdę bardzo mocno się zmieniły, ale tak jak przeliczałem sobie na tak mocno uśredniając jazdę samochodem spalinowym, no to jest około 300 000 złotych oszczędności. I według takich moich szacunków, takich bardzo mocno ogólnych obliczeń wychodzi, że za jakieś 2-2,5 roku samochód tak jakby całkowicie zwróci mi się w koszcie jakby paliwa, które musiałbym tankować do auta spalinowego. Także no, to jest naprawdę duża oszczędność. 490 000 kosztował ten samochód, jak kupowałem. I jeszcze do tego, jak policzymy buspasy i darmowe parkowanie od wielu lat, gdzie mieszkałem wcześniej w Poznaniu, teraz w Warszawie, więc jakby moja strefa jest, czy tam wchodzi w obręb tej strefy płatnego parkowania, no to naprawdę to są duże oszczędności. To ile kosztuje ubezpieczenie takiej Tesli? Bo tu też różne mity są, że to jakiś musi majątek straszny kosztować, czy nie musi? Nie, zależy. Oczywiście wszystko zależy od naszej historii, od tego, czy to jest na firmę, czy prywatnie, od tego, jaką mamy historię wypadkową, od tego, gdzie mieszkamy. No ale jakby z mojego doświadczenia, bo jakby też bardzo często pomagam klientom w zakupie samochodów, też pomagam w ubezpieczeniach, w leasingach, to koszt ubezpieczenia Tesli Model S to jest w granicach od 5 do 15 tysięcy złotych, ale to mówię, jest dużo zmiennych. Model 3 z kolei, no to gdzieś tam już od 3-4 tysięcy można przy takich naprawdę optymalnych warunkach dojść, no można nawet do 10-12 tysięcy. No to kolejny mit obalony. Wiadomo, że ubezpieczenie może być drogie w pewnych przypadkach, ale wcale nie musi. No tak jak mówiłeś, to zależy od konkretnie kierowcy, zamieszkania i wielu czynników. Ale wiesz, jak kupimy sobie auto spalinowe tej samej klasy, w tej samej cenie, to też już zapłacimy za ubezpieczenie dużo. To nie jest tak, że Tesla jest jakaś, czy elektryki są wybitnie Błąd, drogie. jaki jest taki robiony w tych ogólnych mediach, to jest taki, że się porównuje elektryka z super osiągami, super komfortowego, no po prostu petardę. Tak, Tesla do Passata, nie? Tak, dokładnie. No to nie jest ten świat, no tamto auto tak nie jeździ, nie daje tyle frajdy, nie ma tyle komfortu. Nie można patrzeć na to w ten sposób. Trzeba porównywać to samo z tym samym. Tak. Nie? Gruszkę z gruszką, śliwkę ze śliwką. No tak. Dlatego zawsze mówię, jak porównujesz, na przykład moją Teslę, klienci często porównują że mój Passat, nie wiem, pali 6 litrów. No to ja mówię, no ale twój Passat ma, nie wiem, 100 koni, a tu mamy 525 koni, 4 sekundy do setki. Jakby właśnie trzeba wziąć na przykład jakieś Audi, nie wiem, S7 z odpowiednio dużą mocą i wtedy sobie się okazuje, że takie auto spali na przykład 15 litrów, nie? No dokładnie. Nie wiem, bo nie wiem, ile palą teraz nowe samochody spalinowe. No ale takie mocne to palą, no cudów nie ma, zwłaszcza, że dojeździmy jakimiś autostradami, a no tutaj pewnie dużo autostradowych przebiegów zrobiłeś. No to, większość tak naprawdę. To spalinówki też potrafią wygenerować koszty, a w tych czasach jeszcze, przynajmniej tak jest moje doświadczenie, ponad 1 000 000 kilometrów autami spalinowymi. Jak się dużo jeździ, to jest niekończąca się opowieść z serwisowaniem tych samochodów. Zgadza się. Jakieś tutaj wymiany oleju co kilka miesięcy, klocki hamulcowe co roku, nie? I tak dalej, sprzęgło, wtryski, dwumasa. Tak. No to było, ja pamiętam, miałem takiego kolegę, który mi tam serwisował większość tych samochodów. Mieliśmy wtedy 2 samochody, jeździliśmy po 30-40 tysięcy, jeździł jeden i drugi samochód rocznie. No to ja byłem u niego tak raz na miesiąc, to w zasadzie mogłem się umawiać na stałą wizytę, bo zawsze w którymś aucie coś trzeba było zrobić, nie? Pokupiliśmy sobie elektryki i kurczę, tylko na święta tam do niego dzwonię, a tak to nic, nie? Tak. Święty spokój. No, ale to właśnie, to był właśnie powód, dlaczego też między innymi Tesla okazała się lepszym rozwiązaniem dla mnie, bo w poprzednim aucie spalinowym, jakim jeździłem, to nieraz było tak, że co 3 miesiące miałem wymianę oleju albo klocków hamulcowych. Skąd ja to znam, no? Więc tutaj, jak się przyszedłem na testy, to było takie jakby takie nierealne. No jak? No nie trzeba iść do serwisu, nie ma obowiązków serwisowych, nie muszę jechać co kilka miesięcy, żeby coś tam zrobili, więc to jest naprawdę niesamowite. A propos, taka anegdotka mi się przypomniała a propos tych serwisów. Ostatnio jak jedną z moich EV-rentowych Tesli oddawałem do serwisu, gdzie koniec końców był wymieniany silnik, to pamiętam też taką sytuację, że podjechałem tym samochodem pod serwis, zaparkowałem, wysiadłem, auto się samo przyjęło do serwisu, a ja wszedłem i w sumie tak też nie wiedziałem, wiesz, co zrobić, czy to kawki się napić, czy poplotkować trochę, bo się okazało, że to wszystko już jest takie bezobsługowe, że nawet jak zawozimy auto teraz Tesla do serwisu, to ona się sama przyjmuje i tak naprawdę możemy zostawić ją parkingu i od razu wyjść sobie i jechać dalej. No, Tesla idzie zdecydowanie w różne innowacje i to trzeba im
to trzeba im oddać, że to robią naprawdę dobrze. No mi się bardzo podoba ten brak przeglądów i to jest coś, co mnie wkurza w innych markach, które no, wymuszają te przeglądy. Niektóre nawet co 15 000 kilometrów. Taki przegląd potrafi kosztować 1000 zł albo więcej. Tak. I polega na wymianie filtra przeciwpyłkowego, po oglądaniu auta i umyciu i to zawracanie głowy. Kia ma co 60 000 jeszcze chyba wymianę płynu chłodzącego. Znaczy teraz jest akcja serwisowa, wymieniają płyn na inny i ten inny ma być już podobno niewymienialny. No bo tak. ten oryginalny był faktycznie wymienialny najpierw co 45 000, potem zmienili to na 60, potem chyba co 2 lata, a teraz po tej akcji serwisowej teoretycznie nie będzie się go wymieniać, ale czy znowu czegoś nie zmienią, to nie wiem, bo A już ty się troszkę załapało, ile masz przebiegów swojej? Ja mam teraz 80 000 i załapałem się na tą akcję serwisową. Aha, czyli dostałeś ten płyn nowy. Tak, Super. będę miał ten nowy płyn, już będę miał spokój, że tak powiem, z tym tematem. No zobaczymy. Zobaczymy, to się okaże. I kolejny temat, który dzisiaj myślę, że jest warty gdzieś tam nagłośnienia, to jest to, że no brakuje ładowarek. Myślę, że na dzień dzisiejszy musisz się ze mną zgodzić. Tak. I jeśli chodzi o Teslę, można głosować na pewne lokalizacje i myślę, że warto, żebyście to robili, no bo dzięki temu gdzieś w Waszej okolicy może być ładowarka. Ja tu będę lobbował i zagłosowałem na Nowy Targ ostatnio. No bo kurczę, pasowałoby, żeby coś tutaj było na trasie Zakopane testów. No tak, to na pewno jest potrzebne, ale uważam i tak, że najważniejszym punktem jest północ. I na szczęście teraz udało się już, i z tego co wiem, to ta lokalizacja na obwodnicy chyba Trójmiasta jest zaakceptowana i tam niedługo powstanie Supercharger. I to jest taka dziura największa. Generalnie właśnie Trójmiasto i całe wybrzeże tak naprawdę do Szczecina, to uważam, że na tej trasie jest potrzebny Supercharger, bo mamy ostatni Supercharger koło Szczecina, po niemieckiej stronie, tam w okolicach Breslau i potem tak naprawdę na wschód jadąc nie mamy nic. Więc tutaj uważam, że to jest duża część niezagospodarowana, ale już wiem, jakieś tam przecieki mam, że ta lokalizacja już powstaje, znaczy będzie powstawała niedługo, ale tutaj zdecydowanie też ten kierunek, ta destynacja taka wakacyjna, urlopowa też jest na pewno potrzebna. A powiedz mi, no silnik, że wymieniałeś, to wiem, no bo to chyba jeden z lepiej kręcących się filmów na YouTubie No tak, był swego czasu. Zgadza Czy coś się. jeszcze tutaj gdzieś takiego dużego Cię spotkało? Nie, z takich dużych, parę razy gdzieś tam była taka sytuacja, że samochód był uziemiony. Raz nawet była taka sytuacja i to niedawno, bo to jest 2 lata temu, że samochód był uziemiony, ale gdy przyjechała laweta, to się po prostu obudził, nie? Tam zrobiłem reset akumulatora, znaczy tego akumulatora wysokonapięciowego, rozłączyłem bezpiecznik, rozłączyłem akumulator 12V i tak kilka razy i po którymś razie to złapało i właśnie dopiero jak przyjechała laweta i gościu już tam wyciągał, wszystko przygotowywał, ja wsiadłem, pyk, odpaliło. I jeździ do dzisiaj, tak? No ale sam wjechałem na lawetę i tak stwierdziłem, że trzeba to sprawdzić, więc chyba wtedy nic nie stwierdzili w serwisie Tesli i do dzisiaj jeździ. Czy tam albo port ładowania był wymieniany, nie, jakaś taka naprawdę błahostka. A z takich jakichś mniejszych rzeczy coś tutaj musiałeś się z nim użerać, czy raczej Tak, z mniejszych spokój? tutaj chyba najlepiej będzie odesłać do mojego filmu, który No ostatnio właśnie, zrobiłem. koniecznie subskrybujcie kanał Daniela, jeśli tego jeszcze nie robicie i pooglądajcie filmy na ten temat. Jak nie zapomnę, to podlinkuję film, Dobra. o którym Daniel teraz wspomina. Ale tak, tam w tym filmie powiedziałem dokładnie na co ile wydałem pieniędzy, bo wydałem około 27 000 złotych na wszystkie naprawy pozagwarancyjne, poza Teslą. I to nie jest duża kwota i tam jest wszystko rozpisane dokładnie, jak na przykład skraplacz do klimatyzacji, klamki, port ładowania był wymieniany, zamek klapy bagażnika z tyłu, bo kiedyś mi się na myjni popsuł. Jakieś tam wahacze, klocki hamulcowe raz, które wymieniałem w grudniu przy 400 000 przebiegu. Także tych napraw nie było dużo, ale na pewno na 430 000, 27 000 złotych to jest przyznaj mało, nie? No to jest zdecydowanie jak na takie auto, no bądź co bądź z takimi osiągami to są zazwyczaj koszty razy ileś, nie? Tak. To wystarczy mieć zwykłe A8 albo S8 i cena wahacza potrafi być razy kilka, nie? Tak. I to trzeba brać pod uwagę, że tu nie rozmawiamy o samochodzie budżetowym, więc Tak. No, przez ten pryzmat trzeba na to patrzeć. Zdecydowanie. Ja potrafiłem kiedyś do zwykłego takiego dieselka Citroena C5 w jednym roku chyba 8 000 na naprawę wydać, nie? A auto miało wtedy przejechane około 150 000. No, Bo się okazało, że tyle rzeczy się podziało, a to
i tak mi kolega robił, to nie kosztowało majątek, bo gdybym pojechał No tak. gdzieś do ASO, to bym wydał pewnie 3 razy tyle, nie? Najgorzej jest według mnie teraz z nowymi samochodami właśnie, które osiągają te przebiegi powyżej 200 000 kilometrów, bo tak jak gdzieś tam znam od historii różne od znajomych, czy nawet współpracując z różnymi markami, serwisami i dealerami samochodów, to jednak widzę tą przypadłość, że teraz 200 000, 250 i auto naprawdę spalinowe zaczyna się sypać. To nie jest to co kiedyś. Kiedyś te samochody były bardziej wytrzymałe silniki. No zdecydowanie. I tutaj naprawdę powyżej tam 150-200 000 zaczyna się robić skarbonka. No, tutaj Mister Akumulator, nie wiem czy znasz taki kanał na YouTubie. On taki dość nie jest za elektrykami, chociaż troszkę się mu pomału zmienia. On jak sobie z tym radzi? On mówi, że tam jeździ taką spalinówką tak, żeby miała trochę ponad 100 000 i sprzedaje. To jest jego sposób na tak. auto spalinowe, a my mamy swój sposób z Danielem. No Tak. kupujemy elektryka i nie musimy co chwilę wymieniać samochodu. Tak, ja mam taki cel, żeby tą Teslą dojechać do 1 000 000 i nie planuję To jej nigdy, trzymajcie kciuki, łapki w górę za ten plan. tak, nie planuję jej nigdy sprzedawać, będę ją trzymał. To jest w ogóle Tesla, która w Polsce przejechała najwięcej kilometrów przez jednego właściciela i też właśnie tak pod kątem takim badawczo-rozwojowym warto ten mój długoterminowy test prowadzić, bo jestem ciekaw po prostu i wszyscy są ciekawi, co się stanie z takim samochodem. I tak jak przekraczam kolejne 50 czy 100 000 kilometrów przebiegu, to aż tak sobie myślę, kurczę, ale fajnie i tak, że te wszystkie osoby, które hejtują elektromobilność, że mogą zobaczyć, że nie jest tak źle. I zawsze staram się pokazywać to. Dlatego przyjemnie ten się samochód jedzie. biorę gdzieś tam na różne eventy, targi, tylko po to, żeby właśnie pokazywać, że jest taki przebieg i z baterią nigdy się nic nie stało. Pytanie z gatunków standardowych. Skąd w ogóle taki pomysł na elektrykę? Od czego się zaczęło? Jaka była ta pierwsza iskierka? Ekonomia. Czyli kalkulator, tak? Czy dokładnie. Excel, jak to mówią? Excel, nawet nie kalkulator, ale Excel. I to zaważyło, bo w mojej firmie poprzedniej, którą prowadziłem, przy dużej ilości kilometrów, a to było około 10 000 kilometrów miesięcznie, a w sumie teraz znowu wróciłem do tej ilości kilometrów, to łatwo sobie przeliczyć. Wyobraźcie sobie auto spalinowe, które musicie robić 10 000 kilometrów miesięcznie i jakie to są koszty miesięcznie za paliwo, no i serwisy i przeglądy. Już nawet nie chodzi o same koszty, ale też jakby czas. To ile razy mi się samochód zepsuł, to ile razy gdzieś tam wylądowałem w serwisie, miałem auto zastępcze. To wszystko spowodowało, że po prostu utrudniało. A tutaj jest o wiele łatwiej. No zdecydowanie. Jest niezawodne po prostu. Jak się dużo jeździ autem spalinowym i nie ma się jakiegoś wybitnego szczęścia, to jest to bardzo upierdliwe. No, dużo jeździliśmy obydwoje i zresztą mamy znajomych, którzy do dzisiaj jeżdżą z jakiegoś powodu spalinowymi autami i znamy te historie, że to się dzieje, tamto się dzieje. Tak. No, niestety tego się nie ominie, a te auta są coraz bardziej skomplikowane i tam coraz więcej się dzieje. Tak. I, Piękny baner tutaj. tak, reklamowy. Reklama. Kryptoreklama. Ale ten widok tutaj, kurczę, jak to fajnie wygląda. No, ja tu jeżdżę tędy co tydzień, ale dzisiaj powiem Ci, że Super. Super. Przywiozłem pogodę. tak, zrobiła się fajna pogoda na ten Zakopane, to jest dzisiejszy. Tak. A też właśnie chciałem powiedzieć w odniesieniu do tych serwisów, to, że bardzo często jest nagonka na elektryki, na Tesla, że jest problem z serwisami, że jest złe traktowanie i tutaj przyznaję, że faktycznie w tym momencie sytuacja w Tesli jest fatalna, ale bardzo rzadko się mówi o tym, to jest trochę jak z pożarami elektryków, nie? Że bardzo rzadko się mówi o tym, że na przykład czasami są różne patologiczne sytuacje w serwisach samochodów spalinowych, znaczy ogólnie w serwisach dotyczących samochodów spalinowych. I też znam wiele takich historii i też na YouTubie można wiele takich historii znaleźć, że ktoś gdzieś tam kogoś oszukał, że czegoś nie zrobili, że na przykład silnik padł po 50 000 kilometrów czy skrzynia biegów i tego tak aż bardzo się nie rozdmuchuje, jak na przykład to, że nie wiem, elektryk się spalił, nie? No zdecydowanie, no, gdzieś to chyba było 10 pożarów elektryków w skali roku w Polsce Tak. i jakieś tam tysiące spalinowych. I nawet jeśli patrząc na przejechane kilometry, elektryk pali się 10 razy rzadziej niż auto spalinowe, to i tak się ludzie boją elektryków, a nie spalinowych. No dokładnie. Jak ktoś mi mówi, a nie boi się, że Ci się spali, a się pytam, no to właśnie boi się, że mi się spali, dlatego jeżdżę elektrykiem, bo spalinówki się częściej palą. Tak, tak. No i to jest taka rozmowa, no. Tak. No nie, no to ja zawsze powtarzam, że wszystko może się spalić, nie? Nawet... Wiadomo, no zawsze można mieć pecha i wszystko się może zepsuć, no taki świat.
A też nie popadajmy w to jakby... Nie można popadać w paranoję, Tak. trzeba złapać ten procent, promil, ułamek promila. Tak. Wyobraź sobie klienta, który wchodzi do salonu i pyta, a statystycznie, który samochód najrzadziej się pali? Ten. No to ten poproszę. No, jakby dla mnie to jest abstrakcyjne, nie? Że czemu ludzie w ogóle dyskutują o tym, że elektryki się palą? Wszystko się pali i to w ogóle należy gdzieś tam zrzucić na boczny plan i wybierać samochód, który będzie nam pasował, będzie wygodny, a nie który się pali. Tak to wygląda. No, jeśli na czymś się nie znamy, a większość społeczeństwa się nie zna na elektromobilności, no to można sprzedać dowolną teorię, nie? Tak. I mam wrażenie, nie wiem, czy też tak zauważyłeś, że są takie fale takich różnych teorii. Jest na przykład miesiąc pod tytułem, że się elektryki palą, potem jest miesiąc, że nie da się tym nigdzie dojechać, nie? Że to tylko do miasta. No, jest takich mitów, które są gdzieś tak wypuszczane, mam wrażenie, No tak. sporo i to jest taki okres, potem ten mit gdzieś się zużyje i wtedy idzie następny, nie? Tak, ale to jest taka tendencja, nie? Tak z takimi newsami różnymi, nie? Tak. Z polityką nawet, nie? Że gdzieś tam jest jakiś gorący temat, wszyscy Gorący trąbią, temat, tak. a za 3 dni już nikt nie pamięta, bo kolejny coś tam odwalił. I kolejny gorący temat. No, elektryki są takim teraz, mam wrażenie, no, z wielu powodów. No, myślę, że aktualnie to jest taki powód, że nam chcą je wcisnąć na siłę, a ja uważam, że wystarczyłoby na każdej stacji napisać cenę za prąd i postarać się, żeby ten prąd był faktycznie Tak. tani i elektromobilność by się sama przyjęła, tak Tak. jak się LPG przyjęło, bo tam po prostu była 2 razy niższa cena, nie? Dokładnie, ale zdecydowanie tutaj masz rację i ja też to zawsze mówię, że zakazy działają źle i ja jestem przeciwnikiem tego zakazu, który... Szczególnie w Polsce. Tak, ale ten zakaz, który wejdzie w 2035 roku, uważam, że to nie jest dobra rzecz, że powinny być jakieś tam zachęty, może jakieś wsparcie, ale nie zakazywanie, bo... Ja nawet nie jestem za wsparciem, na przykład wyzerować VAT. Jeśli Jak na mniej Ukrainie. trujemy, to nie Tak. jesteśmy obciążeni podatkiem. na Ale przykład. zauważyłeś I to taką- jest już prosty temat, nie? Tak, a zauważyłeś taką tendencję, że w momencie dyskusji takiej głośnej, publicznej o tym, że samochody elektryczne samochody spalinowe mają być zakazane, to zaczęło się dużo hejtu robić. Tak, Do tej tak, pory dokładnie tak jest. Wiesz, ktoś mówił, a nie, bo słaby zasięg, a teraz to już zaczęła się taka prawdziwa wojna, nie? Od kiedy się to zaczęło. Więc tym bardziej właśnie nie jestem zwolennikiem tego, bo ludzie po prostu się teraz zjadają i wszyscy się kłócą, a ja zawsze mówię, że na spokojnie, na chłodno. Na chłodno. Spróbować, przetestować. Jak się sprawdzi, to się sprawdzi. Jak się nie sprawdzi, teraz to sobie można kupić hybrydę czy spalinowy i za 3 lata spróbować, jak będzie więcej stacji. Ale nie zażenajmy się sami, nie? No dokładnie, jeszcze tak to bym skwitował. Większość z nas nie dożyje czasów, kiedy nie będzie można jeździć spalinówką, bo to nie będzie można rejestrować nowych samochodów. Tak. Jeśli średnie auto ma u nas 15 lat, to ktoś kupi w 35 nowe, to potem do 50 roku będzie mógł jeździć. Tak. No to mało kto dożyje tych czasów, że nie będzie miał tej możliwości jeździć spalinowym autem, więc nie ma się co tam przejmować. Ale przeszliśmy tu do drugiego tematu płynnie. Trzeba spróbować i jak ktoś chce spróbować, to u mnie już jest takie 3 odcinki, wypożyczę elektryka i myślę, że znowu możemy taką miniserię zapoczątkować. Co u Was da się na dzień dzisiejszy pożyczyć, jak to zrobić, w jakich miastach funkcjonujecie, bo coś tam wiem, ale tak szczątkowo. To wiesz co, no tak naprawdę wszystko i wszędzie. Aha. Mamy w tym momencie dzisiaj w sumie w ostatnim tygodniu doszło nam chyba z 8 samochodów do floty. Mamy w tym momencie ponad 40 samochodów w całej Polsce dostępnych i flota cały czas się rozwija. Myślę, że do końca roku jestem w stanie dobić do 100 samochodów i są dostępne we wszystkich miastach, dużych miastach. W niektórych mniejszych też już wchodzimy powoli. Głównie są to Tesle, ale też już wchodzimy z innymi markami. Mamy Kię, mamy Fiata, Seresa, Mercedes niedługo wejdzie, także tych marek przybywa. Ale To Seresa nie bierzcie na trasy, bo się zniechęcicie. No tak, nie jestem fanem tego samochodu, no ale jednak gdzieś tam zapytania są. Jakby odpowiadamy też trochę na potrzeby, na nie? potrzeby, nie? I jak sobie robię analizę, jakie auto nowe kupić, czy jakiego partnera, jak przyjmujemy, jakie ma samochody, to zazwyczaj wychodzi tak, że Tesla ma ludzie są w stanie więcej zapłacić za Tesla i o wiele częściej ją wynająć, więc dlatego głównie mamy Teslę No właśnie, to wypożyczalnie. ile kosztuje wypożyczanie takiej Tesli, nie wiem, na dobę na przykład ktoś chce zobaczyć, jak to się z tym żyje, chociaż jeden dzień. Różnie. Ceny to są od około 600 zł do nawet do 2000, w zależności co, bo na przykład najtańsza jest Tesla Model 3 bazowa, no ale mamy też za chwilę będzie 3 model S-Plaid we flocie, mamy jednego X-Plaid we flocie, no to te samochody to już jest inna liga cenowa. No 1000 koni musi kosztować. Dokładnie, no i wartość 700 000 złotych, nie? Także tam jest o wiele drożej, ale już za jakieś 600-700 zł, tutaj jak się powołacie na Michała, to jakiś rabacik zrobimy, to
to zdecydowanie warto wziąć sobie na weekend, przejechać się. I takich mamy klientów zazwyczaj. To są klienci, którzy chcą kupić, ale chcą na przykład sobie na tydzień wziąć i przetestować i zobaczyć, jak to będzie wyglądać przez taki cały cykl tygodniowy, nie? Czy to Ja warto? byłem bardziej zapobiegliwy, bo ja na 2 miesiące pożyczyłem Leafa, zanim kupiłem. Okej, Tak się bałem. I bardzo dobrze, nie? My dzisiaj wydajemy w Poznaniu auto na 3 lata, także wynajmy długoterminowe też wchodzimy. Więc z jedną Teslą się dzisiaj właśnie pożegnaliśmy i to właśnie ta, której... nie ta, której silnik był wymieniany, ale jest tego trochę. I dużo też robimy takich jazd testowych, więc jak ktoś chce spróbować, a nie chce wynajmować, czy nie może sobie na to pozwolić, to też w całej Polsce mamy sieć partnerów i sami też realizujemy takie jazdy testowe, gdzie można poprowadzić samochód i to jest nie tylko jazda, bo też robimy szkolenie i wszyscy nasi partnerzy i nasi instruktorzy są doświadczeni, więc zawsze opowiadamy, jak to faktycznie wygląda. Robimy szkolenie z obsługi samochodu, z ogólnie użytkowania samochodu w Polsce i tej całej infrastruktury, więc można się dużo dowiedzieć. No i pomagamy też w zakupie później. No zdecydowanie warto spróbować. Ja też będę to samo powtarzał, że żeby się wypowiadać, to trzeba spróbować. Ja przez 2 lata miałem elektryka i spalinówkę w garażu i no, dzisiaj mi ktoś pisze w komentarzach, że tam dużo lepiej się jeździ spalinówką. Ja przez 2 lata miałem ten wybór, codziennie, rano i z premedytacją wsiadałem w elektryka. I no, mnie nikt nie przekona, ale ja miałem wiedzę, miałem doświadczenie i wybierałem świadomie. A no, większość się wypowiada, nie mając żadnego doświadczenia, nie wiedząc na ten temat kompletnie nic, nie? No dokładnie, zgadza się. I większość u mnie klientów jest, którzy są zadowoleni później i mówią, że faktycznie nie było tak źle, jak pisali. A najczęstszą rzeczą, którą słyszę od klientów, to jest właśnie to, co mówiłem na początku, że to jest niemożliwe, że to auto tyle przejechało. No nikt nie chce uwierzyć, że to działa, a to naprawdę działa, aczkolwiek troszkę wiedzy trzeba zdobyć. Tu się chyba musisz ze mną zgodzić, że jak ktoś tak kompletnie wsiada do elektryka i myśli, że będzie używał jak spalinówki, no to może się troszkę rozczarować. Nie? Edukacja, ja zawsze powtarzam, że edukacja jest najważniejsza, nieważne gdzie, wszędzie. Wszędzie edukacja jest ważna, tak samo jak u dzieci, tak samo u osób, które przesiadają się na elektryka. Jeżeli klient odbiera samochód z salonu, to on musi dostać tą podstawową wiedzę, bo ja nawet się nie denerwuję, jak na przykład ktoś zastawi stację ładowania i odłączy, nie wiem, albo naładuje się do 100% i zostawi samochód. Ja od razu próbuję zweryfikować, w jaki sposób on został przeszkolony i na przykład często jak spotykam takie osoby, to pytam, próbuję dojść do tego, dlaczego tak ta osoba zrobiła. No i w większości wszystko sprowadza się do tego, że ktoś odebrał samochód w salonie, to jest pierwszy elektryk i nikt mu nic nie powiedział, on nie wiedział, nie był świadomy i rozumiem to, bo po prostu największy problem jest dzisiaj właśnie w edukacji. No zdecydowanie o elektrykach u nas mało kto wie cokolwiek, no tak to wygląda. Zresztą też pewnie spotykasz ludzi, którzy gdzieś na ładowarkach zaczepiają i dopytują się, jak to w ogóle, co to jest, gdzie to zajedzie, no nic nie wiedzą. Bardzo często, ale jest na szczęście dużo takich osób. Ja tutaj naprawdę jestem wielkim fanem wszystkich osób, które promują elektromobilność. Ja się tym długo zajmuję, ale muszę przyznać, że naprawdę jestem szczęśliwy, jak mam właśnie takich kolegów jak Ty, którzy prowadzą kanały na YouTubie i też to w pewien sposób bardzo, bardzo duży promują, czy jakieś inne wypożyczalnie, które też uświadamiają. I ja zawsze będę to wspierał i uważam, że każdy na rynku się zmieści i cieszę się, że że wiesz, na przykład, że Ty masz chęć, że chcecie jechać ze mną teraz z Zakopanego i to robić, bo to jest kawał dobrej roboty i wiesz, to są takie małe cegiełki, które każdy z nas dokłada po to, żeby budować tą przyszłość. Teraz Tesla zaczęła wracać do referali. Coś na ten temat, masz jakieś tutaj swoje już doświadczenie? Mam doświadczenia, bo nawet mi kilka wpadło. Dostajemy punkty, bony, jakoś tak to Tesla nazywa. I za na przykład jedno polecenie Tesli Model S, czy tam jakiekolwiek Tesli dostajemy 5000 bonów i te bony potem możemy sobie wymienić na różne rzeczy. Bo to jest dosyć fajny program. Uważam, że jest on lepszy niż poprzedni. Bo można mieć jakieś fajne rzeczy, nie tylko kilometry darmowe, bo jak ktoś dużo nie jeździ, to te referale potrafiły się ludziom po prostu przeterminować. Jak wejdziemy sobie w odbierz, no to mamy Wall Connector za 6000 bonów, mamy 2000 mil darmowych za 4800 bonów, no to akurat jest w milach przeliczone. Czy szklanki do tequili za 1700, czy koszulka za 700, czyli jak sprzedamy jedną Teslę jakby z naszego referalu, no to możemy sobie kilka koszulek takich Tesli zamówić, nie? Więc to jest bardzo fajny program, ale co najważniejsze, to możemy też sobie zrobić upgrade samochodu, czyli możemy sobie na przykład za 120 000 bonów kupić autopilota rozszerzonego. No tutaj trochę byśmy tych Tesli musieli już sprzedać, ale na przykład tutaj w tej Tesli nie mam podgrzewanych foteli, czyli za
6000 bonów mogę sobie kupić podgrzewaną tylną kanapę. To jest Tesla Model 3 SR+. Czyli sprzedam 2 Tesle i mogę sobie wziąć kilka koszulek plus podgrzewaną tylną kanapę. I mamy kolejne pytanie od widzów. Czy warto czekać na lifting? No to jest trudne pytanie, które też sobie w wypożyczalni u mnie zadajemy. Czy jakbyśmy teraz kupowali kolejną Teslę Model 3, czy poczekać na lifting, czy nie? I myślę, że ja osobiście bym poczekał, bo myślę, że już w połowie przyszłego roku będzie coś nowego, coś odświeżonego, nawet są jakieś przecieki z Chin, takie, że będzie zamiast tego drewienka w trójce będzie jakaś alcantara, trochę przód i tył ma się zmienić, jakieś tam inne rzeczy mają też się zmienić, więc ja bym poczekał, jeżeli komuś się tak nie pali, to chyba, że ma fajną ofertę, na przykład, że Tesla zrobi jakieś rabaty znowu, albo da darmowe kilometry, to wtedy nie ma co czekać, ale coś takiego ma być, ale no zobaczymy, co to będzie. Jak z gwarancją na perforację blachy? Tutaj ciężko mi odpowiedzieć. Wiem, że teraz jak się odbiera samochód, to przez dobę mamy czas, żeby zgłosić jakiekolwiek ubytki. Czy jak odbierzemy samochód, to tak naprawdę nawet nie musimy sprawdzać tego pod serwisem, bo w ciągu doby możemy w aplikacji mobilnej zgłosić wszystko, co się z samochodem nie zgadzało, coś złego, tam jakieś przerysowania i tak dalej. I to jest fajne, bo do niedawna było tak, że trzeba było to obejrzeć, zgłosić, przychodził pracownik z protokołem i tam trzeba było wpisać, a dzisiaj jest tak, że po prostu pracownik mówi, to proszę zgłosić w aplikacji Tesli, zrobić zdjęcia, opisać i oni potem to robią. Więc jeżeli w ciągu doby... Faktycznie dużo takich przypadków jest na dzień dzisiejszy? Co, ja teraz bardzo dużo Tesli odbieram z klientami, bo mam też taką usługę wsparcia, więc jak ktoś chce kupić, to wtedy ja jakby cały proces obsługuję, plus pomagam z odbiorem i ze szkoleniem później. Jakiś kontakt tam musimy do Ciebie zostawić. Tak, zdecydowanie. W opisie. Tak. Więc mamy dużo tych odbiorów. W zeszłym tygodniu to tam było chyba z 7 samochodów i mniej więcej wychodzi według moich statystyk, że na 10 samochodów 1, 2 mają jakieś delikatne ubytki. Zdarzają się drobne rzeczy, ale bardziej się zdarza tak częściej, że po odbiorze coś wychodzi. Jak na przykład klient dzisiaj wysłał nam zdjęcia, który odbierał samochód z nami jakieś 2 tygodnie temu, że zaczęło mu kamerka parować tutaj w słupku B, albo że lampy zaczęły parować. No także dużo jest pozakupowych takich przypadków, ale to nie jest tak, że każda Tesla się psuje, tylko no to są, wiadomo, przy tej skali są wyjątki, które potem się głośno opisuje. To nie są samochody idealne, to od razu nie oszukujmy się, nie ma samochodu idealnego i każdy samochód się psuje. Tesla też się psuje i no, trzeba teraz się pogodzić też z tym i trzeba uważać z serwisem, bo tak jak mówiłem, jestem szczery i mówię, że dzisiaj z serwisem jest duży problem. Myślę jednak, że jak ktoś kupuje dzisiaj Teslę, to też nie powinien się jakoś bardzo bać o ten serwis, bo no zazwyczaj jak się kupuje nowy samochód, no to z reguły on działa i przez pierwsze kilkanaście miesięcy do serwisu się nie jedzie. A za kilka miesięcy Polska będzie w zupełnie innym miejscu, bo będzie już serwis w Katowicach i być może w Trójmieście, więc to się trochę rozłoży. Aczkolwiek, jeżeli ktoś chce mieć taką pewność, że ten serwis będzie miał tą obsługę, no to Tesla może nie do końca jest dzisiaj dobrym wyborem. Dobra, kolejne pytanie. Czy coś wiesz na temat Apple CarPlay i Android Auto? Czy da się to uruchomić? Da się chyba jakoś przez przeglądarkę, ale ja uważam, że nie ma potrzeby i tego nie stosuję, nigdy nie interesowałem się nawet jak to zrobić, bo... Czy da się kupić Y 7-osobowego? Nie, teraz w Polsce nie. Bo mamy coś takiego w Stanach, u nas nie mamy. Ale wracając jeszcze do tego Apple CarPlay, to wszystkie potrzebne aplikacje mamy w samochodzie. Mamy Google Maps, mamy Spotify, Tidal, Apple Music, więc po co nam Apple CarPlay? Grubsza to było do mniej więcej początku 2017 roku, kiedy Tesla miała darmowe ładowanie dożywotnio przypisane do samochodu. Ja mam taką Teslę. Później jeszcze chwilowo okresowo wchodziła taka promocja, że to ładowanie było darmowe dla pierwszych właścicieli. Czyli zdarzają się takie przypadki, że ktoś miał na przykład auto z 19 czy 20 roku z darmowym ładowaniem. I to jest tylko dla pierwszego właściciela, co znaczy, że jak się sprzeda ten samochód dalej, to ładowanie przepada. Ale to da się obejść, bo po prostu klienci kolejni biorą sobie aplikację, znaczy właściciel daje aplikację, czyli dostęp, hasło i login, potem zmienia swoje dane i jakby w ten sposób da się to obejść. Dobra, ale musimy szybko przerwać. Znowu Ci przerwę, bo jesteśmy w naszym punkcie pośrednim, na 800 metrów nad poziom morza. A, to jest najwyższy. Mamy już -1 i mamy 21,7 zużycie na 100 km. Tak to wygląda nie wiem, kiedy biało się zrobiło. Przy skręcie na Rdzawkę.
a tu jest przepiękny szlak. Jakbyście kiedyś byli w okolicy, można latem, zimą jechać rowerem, na nartach, na skiturach. Bardzo chętnie. Do schroniska na Starych Wierchach, a potem do schroniska na Turbaczu. Turbacz 1300 metrów nad poziom morza. Także zdarzyło mi się stąd startować na różnych sprzętach, na tenże turbacz. Co byś wolał? Arię czy Teslę Y RWD? No Teslę bym wolał, oczywiście. Arią trochę przejeździłem i wiadomo, że są fani Nissana, są fani tych samochodów takich bardziej, powiedzmy, które przypominają te klasyczne samochody i są fani Tesli, która jest minimalistyczna i bardzo nowoczesna. I ja osobiście zawsze sprowadzam to do porównania ceny do tego, co oferuje samochód, czyli No cena do zasięgu, cena do na przykład mocy ładowania, cena do autopilota, który jest w Tesli w podstawie i jak on działa, więc biorąc pod uwagę te aspekty i ekonomię, to zdecydowanie poszedłbym w stronę Tesli, która jest tańsza od Arii, a oferuje o wiele, wiele więcej. No zdecydowanie też chyba dzisiaj bym się skłaniał ku Y-owi, natomiast ja mam z Y taki problem, że on jest dla mnie za twardy, ja nie lubię takich sztywnych A samochodów. którym jeździłeś? Wiesz co, jakieś takie z pierwszych wyrzutów, że tak powiem, z pierwszych... Ale performance czy... Nie, standard chyba long range'em jeździłem. Okej, bo performance jest naprawdę twardy, ale long range jest trochę bardziej komfortowy, zależy też jaki miałeś... A czy to prawda, że te felgi. long range późniejsze są troszkę bardziej miękkie niż te pierwsze? Czy coś się zmieniło Ja w nie tym odczułem, temacie? aż na tyle widziałeś Y-kami różnicy? nie jeżdżę, żeby czuć, bo najwięcej S-ką jeżdżę i trójkami, ale no, słyszałem coś takiego, jednak ja aż tak bardzo czuły nie jestem. Ważne, że są wygodne fotele i się fajnie jeździ. się fajnie jeździ, jest wygodnie. Dla mnie są po prostu wygodne. Aria tutaj też trzeba przyznać, że jest bardzo wygodny, jeżeli chodzi o komfort jazdy, to tutaj bym się nawet zastanawiał, czy jeżeli chodzi o zawieszenie, to nie jest taka bardziej lepsza, spokojniejsza niż Tesla, no bo Aria jest taka miękka. A co myślisz o Kia EV6 4x4? Nie wiem, czy jeździłeś wersją 4x4? Tak, no właśnie wróciłem z wyprawy za koło podbiegunowe wersją 4x4. To Jak była Ci się to auto ta podoba? wersja GT Line. No powiem Ci, że jestem, jakby nie mówię tego dlatego, że miałem współpracę z Kią. Ale co ważniejsze, to podoba mi się Kia na tyle, że nie bez powodu w rodzinie mamy Kię. To, że auto też szybko się ładuje, ma napięcie 800 V i faktycznie w 18 minut jesteśmy w stanie auto doładować do 80%, więc ja jestem dużym fanem i czekam, naprawdę uważam, że to jest premiera roku Kia EV9. Nie mogę się doczekać tego samochodu. No, Bardziej niż liftingu Tesla Model 3, szczerze powiedziawszy. może być ciekawa ta EV9, żeby udało im się utrzymać taką umiarkowaną konsumpcję tej energii, to będzie petarda, nie? No bo tam mamy już prawie 100 kWh baterię. Może być to bardzo wygodne auto. Tak. A ja jakoś tak, nie wiem, czy z wiekiem mi to przychodzi, ale coraz bardziej mi się podobają takie wygodne samochody. Dziadkowozy. Tak, dokładnie. No i popatrzcie, dzisiaj będziemy podpinać dwa auta do ładowania. Tutaj podepniemy Teslę S-kę na Type 2. Ja zapomniałem jeszcze powiedzieć o ważnej korzyści, bo teraz się zastanawiamy, kto na jakim złączu się podepnie. Ja mam tutaj ładowarkę pokładową 16 kW, czyli mogę ładować się prądem przemiennym szybciej, ale zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy, którą tutaj mam, która bardzo często ułatwia nam sprawę, a jest to nic innego jak adapter Shademo. I to jest zaleta starszych Tesli, to, że można się podpiąć na CCS-ie na przykład Nissanem i ja mogę na Shademo. Nie wiem, czy ta ładowarka Ta ładowarka moc. nie dzieli moc, także musimy się podpiąć na Typ 2 gdzieś, ale w sumie to... Ale bardzo często z tego korzystam, na przykład jak jest ładowarka Greenwaya, która ma 100 kW albo 200 i jeszcze ma Shademo. To jest sławna to- konewka. Tak, to można się podpiąć. To jest świetna opcja. To jest to jest jedyne to- auto na świecie, które możesz tak w prosty sposób ładować i z Shademo, i z CCS-a, Tak, nie? tak, a I z Type 2. testowałeś, czy tutaj na pewno nie dzieli mocy? Nie, jest jest nieaktywne od niedostępne. razu, niedostępne, nie? To teraz ten smaczek, o którym mówiłem. Wczoraj zdarzyła mi się taka rzecz, Że wychodzi to. Widziałem to w jakiejś że testie. to wychodzi. Zobaczcie, wiecie przez co to jest? Ja tak podejrzewam, że to jest przez to, że te ładowarki, które są chłodzone cieczą, na przykład ładowarki, przewody na EcoEnie, czy przewody na Ionity, przede wszystkim Ionity, które zwisają z wysoka, są bardzo ciężkie, one bardzo mocno obciążają port ładowania. Jakby to nie jest niebezpieczne, jakby prąd mnie teraz nie kopnie, także Tak, tu na prądu spokojnie. nie ma, dopóki komunikacja nie pójdzie, Dokładnie, nie? więc tutaj można śmiało to dotykać. Dobra, podpinę, bo ja zamarznę. Dobra, ale zobaczcie jak to lata, nie? Jak się włoży. I przez to po prostu ten port się wyłamał i wczoraj jak wyciągałem z ładowarki, to wyszedł razem z tym plastikiem. Dobra, czyli co, ty próbujesz na Typ biorę 2, sobie tak. przykładamy drugą kartę i co? I wystartowało drugie. Zaraz zobaczymy, ile się ładuje jedno, a ile drugie.
O, a zaraz zamarznę. Tak to jest, jak się nagrywa z biegu i zapomni kurtki ubrać. I co? Startujemy z 55%, musimy statystyki jeszcze nagrać, właśnie. No i popatrzcie, jak to dzisiaj wygląda. 101 km spod Jana w Skawinie, energia łącznie 20 kWh, czyli 20 kWh na 100 km. Piękne zużycie. I 35% dowieźliśmy. Tak to wygląda dzisiaj w zimową jazdę w góry Teslą S z 400 prawie 30 tysięcy przebiegu. O, i mamy zużycie z drugiego samochodu 20,6 kWh. Dystans powinien być ten sam, a jest inny, 97 km. Jak zawsze na koniec dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!